unamva ati tukwaboda mwana kupetero wachentete nkuzi zosekeza ndibonye kuti mwanayo wakoneketwa chojera ng'ombe koma mati ndi mfumu waziwa kunali anenera achina Nehemiya achina Yeremiya achina Yesaya Oseo ankafutuza za mwana amene akuti tu ataza kampromote zona bwana kwamene wabadira kula la ng'ombe malose kula ng'ombe tafotokoza tikukuza tamvera bwino zomwe ndikufotokoza mwana khani imene inachitika tanena yo tete kakhale pasi apo iwe Kodi ndi ameneyo ujesa nkati gonesa tuloja khani nkamwa mwanene lidalidi aiye ankachitatu kutchira nsinjiro posimba za iye ati mulungu odabwisa mfumu ya mtendere mulungu wamuyaya mayina atho anampaka Yesaya inkina atampaka nkachita kukombera kulemba za mwana ameneyo ndikuti tusitinapume bwino ndikubwera kwa mneneri je John uja nkabatiza anthu ku Yorodani analalikiratu moopsezefe mpaka kugwidwa njengunje uthenga wakedi udali wamphamvu inde wochitisa chenga amvekere kukubwera wina ine ndikubatizani ndi madzi koma akubwera wina woposa ine sindili woyenera kuti kumasula zingwe za nsapato zake iyeyo adzakubatizani ndi mzimu woyera ndiponso ndi moto m'manja mwake muli chopetera tirigu wake ndipo adzathira tirigu m'nkhokwe mwake. inde dinamtindo udakhamukira ku msinjeko afarisi atanyamula mikanjo m'manja kuthamanga kuti akanyikidwenso mu msinje mojubwi asilikali achiroma aja nawonso malupanga pansi koma m'madzi mobwi machimo ochitisa chalagapa akamwaja anaululidwa atu kumeneko kukonzekera atu mwana ameneyo kodi nkukhala amene ndinkesatu azabadwira atu nyumba la akhumucha osati banja la amphevu njira ku nthiko la Mariya ndi Yosefe kodi padalibe lolozeka banja pakati pa anthufe la amunamuna a ntchito yabwino osati mpalamata bwayo kodi imene nkusiyana ndi ganyu afarisi ndi alembi si awa kodi ansembe ndi akulu aku nyumba ya mulungu salipo mpano kodi bwanji sanabadwire kumeneko mwana wamphambeyo mukundiuza kuti kunalibe malo abwino khandali nkugona igona bwanji mfumu nchojera ng'ombe fungo la ndowe lili guu chenche zili wawawa utitiri uli matimati kodi kunalibe kama ndi nyumba yabwino yoti iye nkubadwirako ngati alosankhidwa adi iyeyo akaniridwa bwanji malo ogona ndi amene yudi Mesaya ngoni eti mpaka angelo anali yakali pakati pa usiku kufalisa za mwana ameneyo nyimbo za mavume zikulakatika pawo pakamwa ulemu kwa mulungu kumwamba kulemekeza mulungu ati mumboli wabadwa pasiku lwafiti mbambadi sanayerekeze kutamba bwanji uthenga wakubadwa kwake unapita kolisha zifuyo kusiya anthu amayina ndi akulu amipingo mbuyo ndi wamtundu wanji mwanayo indedi wandidwalisa mutu wadabwi eti mpaka anzelo akummawa kubwerera mwana osasambayo nchani chomwe ife sitiziwa za mwanayo zona mwa mizi yonse nkubadwira ku Betelehemu ilipo tu mizi yoyenera ulemu koma osati iyo iwalidwa anga malemuyi indedi sindazona adachizira kuziona wabadwa mwana ku Betelehemu wogonekedwa nchojera ng'ombe ati ndiye mwana wa mulungu azati chosa ife khungu pulumusi wa anthu onse mu Afrika komanso mzungu zina lake ndi Yesu Mkhristu wabadwadi kuchokera ku moyo onyozeka koma ngodala uyu akhulupirira mwa iye poti waopezadi moyo wamuyaya wabadwa mpulumusi.